Okusiima abazaire ahabw'okwegyesa abaana eby'emikono n'obu eitendekyero rya UTC Bushenyi ribaire riri aha mukoro ogu abeegi abashomeire aha itendekyero eri. Next on our list is Mister Mbabazi. Ningonza kusiima Ruhanga buri kiro kinu ahabw'okuba twabungisa abeegi abasomiire Kahaya emyaka yoona kwiha Kahaya nebaho. So kinu nikituyamba muno ngu abaana abasomiireho bakugaruka, eky'okubanza abeegi abanyakuriho hati nibagarukwamu amaani. Omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mukaaga, gavumenti ekatandika ehururu y'okushomesa buri mwegi eby'emikono n'ekigyendererwa ky'okurwanisa eibura ry'emirimo omu ihanga. Ahabw'okuba emikono neeragiirwa omutwe. Okay? So ka tubyete technical education ninga obwegyese obwa obwa tekinologiya obw'ekikugu omu bintu ebirikuyamba abantu ba buriijo. Abantu abatakwenda kwega ebi waayeta eby'emikono kwonka nyowe ebi ndikweta technical education nibafeerwa kihango munonga. You above others so in whatever you do that is a big currency we are missing in Uganda you can find very many factories which are closed because they don't have good production managers sites people who are interested in running construction. Abeegi abashomiire aha itendekero rya UTC Bushenyi baraganiise okwombeka geeti ya miriyoni bitaano. Our gate, when you look at the buildings that are inside their school here or the college, They do not reflect the gate. With the president of the alumni, we say we must have a state of art. State of art, if it is possible, it should be smart. For us who are innovation smart, does not require human intervention. Tubaase kumanyana, omu kumanyana tubaase kukwatanisa then tugumizemu tuhwerane omu nshonga za professional omu bi turikukora ebi twayegire fields ziri different eza engineering kugira ngu kandi twongyere tuhwerahwerane omu miringo endiijo nka welfare nari shi okuhwerahwerana nk'omu mbeera z'obutoosha. Ogu gubaire omurundi gwa kashatu abeegi aba barikubuganira aha itendekyero ryabo erya UTC Bushenyi. Gashakwa Abraham Muganzi.